muteze amatwi radiyo inzamba agateka kawe kaze muri ano makuru yaranze ino ndwi irangiye aho tuza gushimikira mu makuru ajanye n'ubutunzi muyashikirizwa na Beni Axela Kana. Urakeneye kumenya amakuru y'imvaho umviriza radiyo inzamba agateka kawe ni kuri www.inzamba.org. Reka no makuru tuyahere mu bijanye n'umutekano. Havugwa imyimenyerezo ya gisirikare ikorwa n'ugwaruka rw'imbonerakure za CNDD FDD mu makomine ya Burambi na Rumonge mu ntara ya Rumonge. Iyo myimenyerezo irateye amakenga abanyagihugu aho mbere bamwe bagira ubwoba cane kuko bica bibibutsa imyaka bamaze mu ntambara. Basaba abategetsi mu gipolisi n'igisirikare guhagarika ivyo bikorwa vy'imbonerakure. Inkuru tubaza Trifine Kaniwabo. Iyo myimenyerezo ya gisirikare ikorerwa ku mutumba wa Rumonyi uri muri zone Mariza ya komine Burambi, ku mutumba Rutwenzi wa zone Minago, hamwe n'ahitwa Kayengwe muri komine Rumonge. Amasoko ya radio Inzamba agateka kawe muri ivyo bice amenyesha ko iyo myimenyerezo ikorwa mw'ijoro mu masaha y'ubuca, bigakorerwa ku bibuga vy'amashure. Ku Rutwenzi iyo myimenyerezo ikorerwa hafi y'isengero Vivante, mu Minago naho ivyo bikorwa bibera hitwa Kayengwe. Ayo makuru avuga ko abakoresha iyo myimenyerezo harimo uwasubijwe mu buzima busanzwe yitwa Asani batazira tegisi. Izo mbonerakure zikoreshwa iyo myimenyerezo ziba ari 80 canke 100 ku kibuga kimwe cose. Bamwe muri izo mbonerakure bavuga ko bigishwa koza, gusambura no kubaka inkoho yo mu bwoko bwa Kalashnikov na pistole. Bakigishwa kandi ingene batera ibisasu vyitwa grenade. Bavuga kandi ko bigishwa gutambuka gisirikare. Mu gihe baba bariko barakora iyo myimenyerezo, amayira yose aca ngaho abayugawe n'ababa bacaguwe ngo bacunge ntihagire umuntu n'umwe atabarimwo ashobora kuhaca ngo amenye ibiba biriko birakorerwaho. Abanyagihugu bo mu Rumonge bavuga ko ivyizo nyigisho za gisirikare bibatera ubwoba bwinshi, bituma baca bibuka imyaka irenga 10 bamaze mu ntambara, aho amakomine y'iyo ntara kuva muri Gitugutu umwaka wa 1993 kugeza mu mwaka w'2007 yarameze nk'ikibuga c'intambara. Radio Inzamba twarondeye kuri telefone Consolateur Nitunga buramatari w'intara ya Rumonge ngo agire ico ashikirije kubivugwa n'abo banyagihugu arongoye, ariko ntitwashoboye kumuronka. Ubu naho dutandukira amakuru ajanye n'ubutunzi. Ibiciro by'ibifungurwa byaraduze mu masoko atandukanye mu gisagara ca Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi. Abasanzwe basuma bavuga ko bidatahuritse kubona abadandaza baduza ibiciro uko bishakiye kandi abajejwe intwaro babona. Basaba ubushikiranganje bw'ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi guhagurukira ico kibazo ku neza y'abanyagihugu. Ni inkuru dushikirizwa na Prosper Nzisabira. Ivyo bidandazwa vyaduze igiciro n'umuceri, ifu y'imyumbati, ibiharage, isukari, inyama n'ibindi. Ikiro c'ifu y'imyumbati bita ikivunde cyavuye ku mafaranga 1300 kija ku mafaranga 1500. Ikiro c'ifu bita inyange cyavuye ku 1000 kija ku mafaranga 1200. Ikiro c'umuceri bita umutanzania cyahora ku mafaranga 2600 ubu kigugwa amafaranga 3000. Nayo umuceri usanzwe wavuye ku 2000 uja ku 2200. Ikiro c'inyama y'imisoso cyavuye ku mafaranga 1010 kija ku 1012. Izo bita canga cyari ku 7000 ubu ikiro kigeze ku 9000. Amavuta y'amamesa igice c'ilitiro cyadugijwe amafaranga 600. Amavuta yo mu bwoko bw'amakoto akabido k'amaritiro 5 kahora ku 22,000 kageze ku 38,000. Isukari ikabigeze hagati y'ibihumbi 2,600 n'ibihumbi 2,800 aho ironse, mu gihe igiciro leta yashinze ari amafaranga 2,450 ku kiro. Bamwe mu baguzi bavuga ko bitumvikana na gato kubona ibiciro biduga atacamira nk'uko umengo nta leta ihari. Aha bakadomo rutoke abajejwe intwaro biba barorera. Basaba ubushikiranganje bw'ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi guhagurukira ico kibazo ku neza y'abanyagihugu. Ngo ataraho bamwe baratabomoke bahunga igisagara. Ikindi basaba nuko leta yoreka ababishoboye bakaja kubirangura mu mahanga. Ku ruhande rw'abadandaza bashikiriza ko bituruka kwikena ry'amafaranga y'agaciro bikunyugwa n'ikena ry'igitoro yibonekeza mu gihugu.
tumushimire Prosper Ndisabira mu rugendo rw'iminsi 5 umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ahoramwe muri Emirates Arabes Unis mu ijambo ryiwe yatumiriye abagwizatunga muri ico gihugu co kimwe n'abandi bo mu bindi bihugu kuzana imitahe yabo bagakorera mu bisata bitandukanye harimo ibijanye n'uburimyi ubutare n'agataka kurikira mu gisata c'ubudandaji n'imitahe Uburundi burakwije ibisabwa vyose mu bijanye no korohereza abanyamitahe bifuza kuza gukorera mu Burundi. Aha twovuga nko mu bijanye no guhingura ibirimwa, mu gisata c'ubutare n'agataka, uburovyi bwa kijambere, mu bijanye n'inyubako n'ibindi. Kubituraba, leta y'u Burundi iriyemeje gutunganya neza ibijanye n'ubucuti no gufashanya bije mu kunganisha inyungu hagati y'ibihugu biciye mu bikorwa bitandukanye. Nagira mfate kano kanya kugira ntumire abagwizatunga bo muri Emirates Arabes Unis n'abandi bagwizatunga batandukanye kuza mu Burundi kuko bazokoroherezwa. Igihugu c'u Burundi ntigishobora gutera imbere gisata c'abikorera utwabo kikimeze uko kiri ubu kuko kidashigikiwe. Bishikirizwa na Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe Parsem hakaba hari kuri wa kane mu kiganiro yagiranye n'abamenyesha makuru. Avuga kandi ko bituma igihugu c'u Burundi arico kiza ubwa nyuma mu karere ku mitahe yinjira mu gihugu. Kurikira Faustin Ndikumana. Ubwa mbere na Burundi mu bari igihugu gikenye kimbyanya bikenye mugabo uravye ivyeganyo bisohoka kuno munsi usanga mu vyerekeye korohereza abagwizatunga abikora utwabambira zaferi kiguma kiri inyuma atari cyanyuma usanga kiri muri nka bitatu vya nyuma. Uravye imitahe investissement direct yinjira mu bihugu Burundi bwa nyuma no muri aka karere twinjira imitahe mike n'imitahe mu gihugu gikwiye urabibona iki ni kimenya myaramye ushaka kumara imyaka irenga 7 n'ijya soko ya Bujumbura itarashobora gusubirwamo. Hanyuma uravye bimwe vya doing business bimwe cyangwa vya doing business byarahagaze ubu ntibigikora kandi ari byo bazarabira yuko turiko turatera imbere muri ico gisata none twatwifuza. Uravye ni na mentality nyene n'abategetsi babibona barashobora guhimiriza ugwaruka ngo ruje kugira imigambi mugabo nabonye urabona ko abantu bashaka kuguma mu buzi bwa leta bagashaka kubaho n'amadoke idoke ivana n'iyindi nabo ntibatakarongo baje gukora ivyabo bave muri ayo madoke. Hanyuma tusanga bashaka mu madoke bace bigira abagwizatunga hama usanga bariko barihereza n'abantaje gusumba abandi. Uwo muhinga mu vy'ubutunzi avuga kandi ko ikizingamitsi ico gisata ari uko abagwizatunga badafatwa co kimwe hagushira imbere guhiganwa. Ibura ry'umuyaga nkuba, ibiturire hamwe n'ubucamanza bugoyagoya ngo ni bimwe muri vyinshi bihaze kugira ngo ico gisata gitere imbere. Nakahe kamaro ko kuronswa urukingo rwa coronavirus? Abahinga mu by'ubuvuzi b'ishirahamwe mpuzamakungu ryitaho amagara y'abantu OMS basaba gukingira abantu kubera imvu nyamukuru zitatu. Urucanco rukingira cane cane abantu bafise ubudahangarwa buke mu mubiri rukagabanya ibitigiri vy'abaremba n'abapfa. Urukingo rugabanya kandi ibitigiri vy'abaja mu bitaro bigatuma ibisata bijejwe amagara y'abantu mu gihugu bitarengerwa. Iyo ibitigiri vy'abaremba canke abapfa bigabanutse kubera abantu baronse urucanco bituma ingaruka mu vy'imibano ubutunzi bw'imiryango n'ubw'igihugu ziba nke. Akanakamo ka Radio Inzamba agateka kawe. Mu makuru nayo janye n'agateka kazina muntu havuga ikibazo kijanye no gutorana ku bakenyezi kikiri ikibazo mu Burundi. Urongoye n'amashinga amateka igihe ari kagirana inama n'abarongoye amadini mu ntara ya Muramvya mu mpera z'indwi iheze yavuze ko atategeko ryo gutorana barota bashiraho. Reka iyo nkuru tuyibaze Frank Kaze. Ngo abakenyezi baharanira gutorana nta kindi bashaka atari ugutitura imico y'ikirundi. Abo nabo Gerard Ndabirabe arongoye inama nshinga amateka avuga ko atabandi ari abakenyezi bize kandi bakaba mu miji. Akavuga ko abandi barundi bose bo atavyo bashaka ngo kuko byaba bivyara akarambaraye. Ngo ivyo bikaba vyavuye mu matohoza leta yakoze. Ibintu byo gutorana ndazi ko mu minsi iheze byabaye biravugwa cyane n'abakenyezi bamwe mu muji mugatuza gusanga ko ari abantu bize gusa babivuga kandi bashaka kugira ngo basambure imico y'abarundi. Muri leta baragerageje kubibaza abene gihugu bose baravuga bati oya atire kare
ati nimushyiraho ibwirizwa itegeko rituma abakenyezi batorana abakobwa batorana iwabo, ati hazoba ingorane zidasanzwe, ati ubu honyene baricana, ati camwibaza nimushyiraho iryo tegeko. Ku bwa Gerard Ndabirabe ngo ntiharagera rero ku itegeko ryo gutorana rishigwaho kubera koba ari guca kubiri n'imico. Ibintu byo gutorana nitwanka abashiki bacu oya, ariko uko imigenzo y'abarundi imeze ntiharagera aho twovuga ngo dushireho ibyirizwa ryo gutorana. Nayo ngo abigeme n'abakenyezi bashingishije imanza basaba kugabana, uwarongoye inama nshingamateka yahejeje avuga ngo nibateshwe bate, aca asaba ko izo manza zocibwa ngo hisunzwe amategeko ahari. Ivyashikirijwe na Gerard Ndabirabe bijanye n'ingendo ubutegetsi bumaze igihe bugenderako, vyibutsa amajambo nyakwigendera Petero Nkurunziza nawe nyene yari yigeze gukoresha aho yari yavuze ko atazokwigera ashiraho itegeko ryo gutorana. Amajambo y'urongoye inama nshingamateka ateye kubiri n'ibwirizwa nshingiro be n'intambwe igihugu kimaze kugerako mu bijanye no kunganisha abagabo n'abagore imbere y'amategeko. Ivyo bivugwa na Marie Louise Baricako arongoye umuhari inamahoro w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano. Kubwa Marie Louise Baricako ngo ubu leta nta kindi yokora atari ukwiga neza ingene ako gateka k'abakenyezi ko kubahirizwa. Kumva umuntu atwara urwego rushinga amategeko y'igihugu yihakana ibice 52% by'abarundi ngo ntibagahabwe ikibanza mu bitwa abanyagihugu canke abene gihugu nk'uko bakunda kubivuga, ni ibintu atanumwe yovyumva. Ku by'ukuri ubiravye neza yaravuguruje igihugu, kuko igihugu caramaze kwemeza kuba kera mu ibwirizwa shingiro no mu mategeko yagiye arashingwa ku Burundi bwemeje agateka kazina muntu k'abakenyezi n'abigeme, ukunganishwa kw'abagabo n'abagore, kutabakumira. None arabihakanye, sinzi ko ayo mategeko yaramaze gushingwa azoca yafuta. Yavuze ivy'imico n'akaranga by'u Burundi, ndibaza ko abagabo batarusha abakenyezi kubisonera gushika ubu. Ico yarakwiye kumenya nuko imico n'akaranga bijana n'ibihe birahinduka uko imyaka igenda. Nibutse nk'uturero tumwe tumwe, muribuka ko kera bigeme bataja mu ishuri, ubu bariga. Umukenyezi ntiyavuga ijambo, inkoko kazi ntiyobika ngo isaki kiriho. Ubu turavuga ijambo kandi tukarishobora. Nukuri nyakubahwa Gerard yarakwiye kubimenya ko ibintu byahindutse. Akandi karorero mu mico ya kera, umugabo niwe yatunga urugo, niwe yagaburira umuryango. None mwomumbariza ingene bimeze ubu, ntako yobihindura navyo nyene ko yumva bibohindura kugira ngo Uburundi ntibujane n'ibihe. Ikindi yavuze ngo ivyo bintu byazanye abize ngo bagomba kugumura abantu. Mbega harya nituja mu ishure ngo twige duhumuke tubone kure kugira dufashe igihugu? Ubu tugira duhogwe ko twize nuko twifuza iterambere. Turasavye abajejwe Burundi basubiza agatima mpembero, babone ko bitagishobotse gukumira abakenyezi n'abigeme, ahubwo akunde tubiyage, tubifadikanye, twigire hamwe uburyo bwiza bwo kubikora ku neza ya bose. Ikibereye nuko atawurenganywa, atakindi na kimwe ahagarariye atari neza y'igihugu. Nino kuri kano kamo ka Marie Louise Baricako dusozereye ko ano makuru yaranze ino ndwi. Turabashimiye mwebwe mwese mwaduteze amatwi. Mwari kumwe na Beni Akserakana, mugira umunsi w'Imana mwiza.